Negosiante lokál aprezenta sira-nia produtu foun hanaran Kafé Lulik Spirit, ne'ebé husi kafé orgániku, durante Feira Nasionál iha ámbitu komemorasaun 20 de Maio ba dala 24 tinan ne'e. Gaudêncio Bernardinho Soares, nu'udar-na'in ba Kafé Lulik Spirit, dehan ne'e produtu foun ne'ebé prodús husi kafé orgániku, no produtu ne'e iha botilla rua, mililitru 500 ho 250, ho folin ne'ebé la hanesan. No sente orgullu, tanba primeira vez ninia produtu foun mosu no hetan oportunidade partisipa iha feira ne'e, aproveita hodi promove produtu refere. Ya, kada iha ne'e ita iha botir ruin rua, ida 500 mililiter ho 250 mililiter. Ne'ebé ida 500 mililiter ita fa'an ho 10 dolar. Ida 250 mililiter ita fa'an 5 dolar, maibé tuir kbiit karteira konsumidór sira-nian. Portantu, sira mós servisu hamutuk ho kafekultúr sira, hodi prodús kafé orgániku ida-ne'e, halo fermentasaun no destilasaun sai ba tuak. Enkuantu atu kompete ho produtu importadu sira, produtu Kafé Lulik Spirit presiza halo pakote ho di'ak em termu kualidade embalajen aas. Ita servisu hamutuk ho kafekultúr 99, ne'ebé ke membru iha ne'ebá sira prodús kafé orgániku. Depois de sira prodús kafé orgániku, mak ita sosa sira-nia kafé ne'ebé ke sira prodús, ita mai hodi prosesu fermentasaun, depois ita destila sai ba tuak. Maibé antes nia sai ona ba rezultadu tuak, mak ita liuhusi prosesu ne'ebé ke lubuk ida, etapa por etapa. Se ita iha prosesu de fermentasaun ita la kontrolu, quer dizer que nia rezultadu ita labele sai tuak, nia sai hanesan kafé baibain ita konsume. Nune'e nia parte husu ba governu atu apoia pakote no promosaun ba produtu lokál, no bele kria merkadu forte, no fó benefísiu ba kafekultúr sira. Reportajen Agostinha José Gomes, Televizaun Timor Post.